ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਟਾਈਮ ਟੀਵੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਵੱਲ ਪੰਜਾਬੀ ਨਿਊਜ਼ 'ਚ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਰਿਦਮ। ਖਬਰਾਂ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵਧਦੇ ਹਾਂ ਕੁਝ ਖਾਸ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਵੱਲ। ਜਲਦ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਵੇਗੀ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ 'ਚ ਵੋਟਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ। 5.5 ਬਿਲੀਅਨ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰੀ ਪੋਲ ਸੈਂਟਰਾਂ ਤੇ 2.73 ਮਿਲੀਅਨ ਨੇ ਡਾਕ ਵੋਟ ਰਾਹੀਂ ਕੀਤੇ ਮਤਦਾਨ। ਅਮਰੀਕਾ ਨੇ 5 ਸਮੂਹਾਂ ਨੂੰ ਵਿਦੇਸ਼ੀ ਅੱਤਵਾਦੀ ਸੰਗਠਨਾਂ ਦੀ ਸੂਚੀ 'ਚੋਂ ਕੀਤਾ ਬਾਹਰ। ਅਲ-ਕਾਇਦਾ ਨੂੰ ਰੱਖਿਆ ਸੂਚੀ 'ਚ ਬਰਕਰਾਰ। ਯੂਕਰੇਨ ਨੂੰ ਹੋਰ $250 ਮਿਲੀਅਨ ਵਿੱਤੀ ਸਹਾਇਤਾ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰੇਗਾ ਕੈਨੇਡਾ। ਉਪ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਤੇ ਵਿੱਤ ਮੰਤਰੀ ਕ੍ਰਿਸਟੀਆ ਫਰੀਲੈਂਡ ਨੇ ਕੀਤਾ ਐਲਾਨ। ਤੇ ਹੁਣ ਖਬਰਾਂ ਵਿਸਥਾਰ ਨਾਲ। ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਵਿਖੇ ਲੋਕ ਸਭਾ ਤੇ ਸੈਨੇਟਰ ਹਾਊਸ ਦੀਆਂ ਵੋਟਾਂ ਲਈ ਅਮਲ ਜ਼ੋਰ-ਸ਼ੋਰ ਨਾਲ ਜਾਰੀ ਰਿਹਾ। ਦੇਸ਼ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਸਕੌਟ ਮੋਰਿਸਨ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਤਨੀ ਨੇ ਸਿਡਨੀ ਵਿਖੇ ਆਪਣੀ ਵੋਟ ਪਾਈ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿਰੋਧੀਆਂ ਤੇ ਲੇਬਰ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਅਹੁਦੇਦਾਰ ਐਂਥਨੀ ਅਲਬਾਨੀਜ਼ ਨੇ ਵੀ ਸਿਡਨੀ ਵਿਖੇ ਹੀ ਆਪਣੀ ਵੋਟ ਪਾਈ। ਦੋਵਾਂ ਨੇਤਾਵਾਂ ਨੇ ਆਪੋ ਆਪਣੀਆਂ ਵੋਟਾਂ ਪਾਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੀਡੀਆ ਅੱਗੇ ਇਹ ਦਾਅਵੇ ਕੀਤੇ ਕਿ ਜੇਕਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਵਾਰ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਦੇ ਲੋਕ ਮੌਕਾ ਦੇਣਗੇ ਤਾਂ ਉਹ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਹੋਰ ਵੀ ਅੱਗੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਗੇ। ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਵਿੱਚ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਵੋਟਾਂ ਤੇ ਅੱਜ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੀਆਂ ਨਜ਼ਰਾਂ ਟਿਕੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ। ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ 'ਚ ਸਵੇਰੇ 8 ਵਜੇ ਤੋਂ ਹੀ ਪੋਲਿੰਗ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਵਿੱਚ ਸੱਤਾ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਦੋ ਮੁੱਖ ਪਾਰਟੀਆਂ 'ਚ ਸਖਤ ਟੱਕਰ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਹਰੇਕ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆਈ ਅਧਿਕਾਰ ਖੇਤਰ ਵਿੱਚ ਸਥਾਨਕ ਸਮੇਂ ਅਨੁਸਾਰ ਸ਼ਾਮ 6 ਵਜੇ ਵੋਟਿੰਗ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਵੋਟਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਵੋਟਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਸਮੇਂ ਨਤੀਜਿਆਂ ਦੇ ਰੁਝਾਨ ਜਲਦੀ ਆਉਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। AEC ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ 5.5 ਮਿਲੀਅਨ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰੀ ਪੋਲ ਸੈਂਟਰਾਂ ਤੇ ਜਲਦੀ ਵੋਟ ਪਾਈ, ਜਦੋਂ ਕਿ 2.73 ਮਿਲੀਅਨ ਨੇ ਡਾਕ ਵੋਟ ਰਾਹੀਂ ਆਪਣਾ ਮਤਦਾਨ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਅਮਰੀਕਾ ਨੇ ਵਿਦੇਸ਼ੀ ਅੱਤਵਾਦੀ ਸੰਗਠਨਾਂ ਦੀ ਆਪਣੀ ਸੂਚੀ 'ਚੋਂ ਉਹਨਾਂ 5 ਅੱਤਵਾਦੀ ਸਮੂਹਾਂ ਨੂੰ ਹਟਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਸਾਰੇ ਗੈਰ ਸਰਗਰਮ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਬੀਤੇ ਦਿਨੀ ਵਿਦੇਸ਼ ਵਿਭਾਗ ਨੇ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ਿਤ ਨੋਟਿਸ 'ਚ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਸਨੇ ਸਮੂਹਾਂ ਦੀਆਂ ਗਤੀਵਿਧੀਆਂ ਦੇ ਸਬੰਧ 'ਚ ਲਾਜ਼ਮੀ 5 ਸਾਲ ਦੀ ਸਮੀਖਿਆ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਟਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਅਲ-ਕਾਇਦਾ ਨੂੰ ਸੂਚੀ 'ਚ ਬਰਕਰਾਰ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਬਲੈਕ ਲਿਸਟ 'ਚੋਂ ਹਟਾਏ ਗਏ ਸੰਗਠਨਾਂ 'ਚ ਬਾਸਕ ਵੱਖਵਾਦੀ ਸਮੂਹ, ਜਾਪਾਨੀ ਸ਼ਿਨਰੀਕੀਓ, ਕੱਟੜਪੰਥੀ ਯਹੂਦੀ ਸਮੂਹ, ਕਹਾਨੇ ਕੱਚ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ 2 ਇਸਲਾਮੀ ਸਮੂਹ ਸ਼ਾਮਲ ਨੇ ਜੋ ਕਿ ਇਜ਼ਰਾਈਲ, ਫਿਲਸਤੀਨੀ ਖੇਤਰਾਂ ਤੇ ਮਿਸਰ 'ਚ ਸਰਗਰਮ ਨੇ। ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਉਪ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਤੇ ਵਿੱਤ ਮੰਤਰੀ ਕ੍ਰਿਸਟੀਆ ਫਰੀਲੈਂਡ ਨੇ ਬੀਤੇ ਦਿਨੀ ਯੂਕਰੇਨ ਦਾ ਸਮਰਥਨ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਉਸ ਨੂੰ ਵਾਧੂ ਵਿੱਤੀ ਸਹਾਇਤਾ ਉਪਲਬਧ ਕਰਵਾਉਣ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ। ਇੱਥੇ ਜਾਰੀ ਬਿਆਨ ਮੁਤਾਬਿਕ ਕੈਨੇਡਾ ਯੂਕਰੇਨ ਲਈ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਮੁਦਰਾ ਫੰਡ ਰਾਹੀਂ $250 ਮਿਲੀਅਨ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਦਾ ਕਰਜ਼ਾ ਉਪਲਬਧ ਕਰਵਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਦੱਸ ਦੇਈਏ ਕਿ ਇਸ ਤੋਂ ਕੁਝ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਨੇ ਵੱਡਾ ਐਲਾਨ ਕਰਦੇ ਹੋਏ 1 ਸਾਲ ਲਈ ਯੂਕਰੇਨ ਤੋਂ ਦਰਾਮਦ ਤੇ ਸਾਰੀਆਂ ਡਿਊਟੀਆਂ ਹਟਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਸਨ। 2 ਜੂਨ ਨੂੰ ontario ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ ਦੀਆਂ ਵੋਟਾਂ ਦਾ ਆਖਰੀ ਦਿਨ ਹੈ। ਸਾਰੀਆਂ ਹੀ ਪਾਰਟੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਆਏ ਦਿਨ ਨਵੇਂ ਵਾਅਦੇ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ontario NDP ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਤੋਂ ਉਮੀਦਵਾਰ ਗੁਰਰਤਨ ਸਿੰਘ, ਸਾਰਾ ਸਿੰਘ, ਸੰਦੀਪ ਸਿੰਘ, ਨਵਜੀਤ ਕੌਰ ਤੇ ਐਡਰੀਆ ਬ੍ਰੈਟ ਅੱਜ ਵੁੱਡਬ੍ਰਿਜ 'ਚ ATF ਟਰੱਕਿੰਗ ਕੰਪਨੀ 'ਚ ਮੀਡੀਆ ਨੂੰ ਮੁਖਾਤਿਬ ਹੋਏ, ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੇਕਰ NDP ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਸੱਤਾ 'ਚ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਟਰੱਕਰਜ਼ ਲਈ ਹਾਈਵੇ 407 ਨੂੰ ਟੋਲ ਫ੍ਰੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਡਗ ਫੋਰਡ ਵੱਲੋਂ ਹਾਈਵੇ 413 ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਜੋ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉਸ ਦੀ 10 ਸਾਲ ਤੱਕ ਵੇਟ ਕਰਨੀ ਪਵੇਗੀ, ਪਰ ਹਾਈਵੇ 407 ਨੂੰ ਤੁਰੰਤ ਟੋਲ ਫ੍ਰੀ ਕਰਕੇ ਸਾਰੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਦਾ ਹੱਲ ਕੱਢਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਮੌਕੇ NDP ਲੀਡਰਾਂ ਨੇ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ontario 'ਚ ਸਰਕਾਰ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਹਾਈਵੇ 407 ਨੂੰ ਟਰੱਕਰਜ਼ ਲਈ ਟੋਲ ਫ੍ਰੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। NDP ਦੇ ਇਸ ਵਾਅਦੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ATF ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਦੇ ਮਾਲਕ ਕੈਨੀ ਗਿਲ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਲੰਮੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਟਰੱਕਿੰਗ ਇੰਡਸਟਰੀ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਹੁਣ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਦੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਮੱਸਿਆ ਹੈ। ਜੇਕਰ ਹਾਈਵੇ 407 ਨੂੰ ਟੈਕਸ ਮੁਕਤ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਟਰੱਕ ਇੰਡਸਟਰੀ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਲਾਭ ਹੋਵੇਗਾ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਹੋਰ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਇਸ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਫਾਇਦੇਮੰਦ ਦੱਸਿਆ। ਇਸ ਸੰਬੰਧੀ ਪੇਸ਼ ਹੈ ਚਮਕੌਰ ਸਿੰਘ ਮਾਛੀਕੇ ਦੀ ਇੱਕ ਖਾਸ ਰਿਪੋਰਟ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਗੁਰਰਤਨ ਸਿੰਘ, ਤੁਹਾਡਾ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਈਸਟ ਤੋਂ ontario NDP ਦੇ ਉਮੀਦਵਾਰ। ਤੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਸਾਡੀ NDP ਸਰਕਾਰ 47 ਨੂੰ ਫ੍ਰੀ ਕਰਾਵਾਂਗੇ ਸਾਰੇ ਟਰੱਕਰਜ਼ ਲਈ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਡੋਰ ਨਾਕਿੰਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਲੋਕ ਸਾਨੂੰ ਆਪ ਦੱਸ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੰਜੈਸ਼ਨ ਹੈ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਹੱਲ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਹੱਲ ਡਗ ਫੋਰਡ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਪ੍ਰਪੋਜ਼ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ, ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਕਿੰਨਾ ਖਰਚ ਲੱਗੂਗਾ 413 ਵਾਸਤੇ, ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਕਿੰਨਾ ਟੈਕਸ ਲੱਗੂਗਾ। ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਹੱਲ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ, ਨਾ ਕਿ 10 ਸਾਲ ਬਾਅਦ। ਸੋ ਤਾਂ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇਹ ਪ੍ਰੋਮਿਸ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਕਿ ਸਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਅਸੀਂ ਹੁਣ 47 ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਟਰੱਕਰਜ਼ ਲਈ ਅਸੀਂ ਫ੍ਰੀ ਬਣਾਵਾਂਗੇ
ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਟਰੱਕਰਸ ਜਿਹੜਾ 400 ਸੀਰੀਜ਼ ਉੱਤੇ ਚਲਾਉਂਦੇ ਉਹ ਸਾਰੇ 47 ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਗੇ। ਉਹ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜਾ ਹਾਈਵੇਜ਼ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੰਜੈਸਸ਼ਨ ਅਸੀਂ ਘਟਾਵਾਂਗੇ, ਅਸੀਂ ਲਾਈਫ ਬਿਹਤਰ ਬਣਾਵਾਂਗੇ ਸਾਰੇ ਬ੍ਰੈਂਪਟੋਨੀਅਨਸ ਤੇ ਸਾਰੇ ਆਂਟੇਰੀਅਨਸ ਲਈ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਨਵਜੀਤ ਕੌਰ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ NDP ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਵੈਸਟ ਤੋਂ। ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟ ਬਣਾਈ ਹੈਗੀ ਆ। We're going to be helping our truckers. NDP always has been working for everyday people, making sure we understand the needs of truckers especially. We know in Brampton we have a gridlock issue and that there is a big issue with congestion. NDP just had made an announcement. I'm so excited that we're going to be making truckers on 407 for free, and I think that would free up the congestion on other highways and help other commuters to get from point A to point B with saving time and money. ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਸੈਰਾ ਸਿੰਘ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ NDP ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਬਰੈਂਪਟਨ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਰਾਈਡਿੰਗ ਤੋਂ ਐਂਡ ਆਲਸੋ ਡੈਪੂਟੀ ਲੀਡਰ ਆਫ Ontario's ਨਿਊ ਡੈਮੋਕ੍ਰੈਟਿਕ ਪਾਰਟੀ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਐਕਸਾਈਟਿੰਗ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟ ਬਣਾਈ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਕਮਿਊਟਰਸ ਐਂਡ ਟਰੱਕ ਡਰਾਈਵਰਸ ਨੂੰ ਰਿਲੀਫ ਚਾਹੀਦੀ ਸੀ ਕੰਜੈਸ਼ਨ ਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਾਈਨਲੀ ਡਿਲੀਵਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਤੇ ਕਿ ਟਰੱਕ ਡਰਾਈਵਰਸ ਆਰ ਸਟਕ ਔਨ ਦ ਰੋਡਵੇਜ਼, ਗੁੱਡਸ ਬਹੁਤ ਚਿਰ ਲੱਗਦੇ ਹਨ ਡਿਲੀਵਰ ਕਰਨੇ ਨੂੰ। ਤਾਂ ਹੀ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਇੱਕ ਪ੍ਰਪੋਜ਼ਲ ਬਣਾਈ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ 407 ਆ ਉਹਨੂੰ ਟੋਲ ਫ੍ਰੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਮਰਸ਼ੀਅਲ ਡਰਾਈਵਰਸ ਵਾਸਤੇ। ਇਹ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਐਕਸਾਈਟਿੰਗ ਐਂਡ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟ ਆ ਬਿਕਾਜ਼ ਇਹ ਇਮੀਡੀਏਟ ਐਂਡ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰ ਸਕਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਡਰਾਈਵਰਸ ਨੂੰ ਰਿਲੀਫ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਤਾਂ ਹੀ ਅਸੀਂ ਸਾਰੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਇਸ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ NDP ਨੂੰ ਵੋਟਾਂ ਪਾਓ। ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਲਾਈਫ ਬੈਟਰ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਆਫਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਸਾਡੀ ਕੈਂਪੇਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੁੜਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, come on down to 50 Kennedy Road South, Brampton ਦੇ ਵਿੱਚ। We would love to have you there. NDP ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜਾ 407 ਹਾਈਵੇ ਆ, ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਦੀ ਡੇਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਬੁਨਿਆਦ ਤੇ ਯੂਜ਼ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ। NDP ਸਰਕਾਰ ਬਣਨ ਤੇ ਟਰੱਕਰਸ ਵਾਸਤੇ 407 ਫ੍ਰੀ ਕੀਤਾ ਜਾਊਗਾ ਸੋ ਦੈਟ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਗੁੱਡਸ ਨੇ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਈਜ਼ੀਲੀ ਮੂਵ ਕਰ ਸਕਣ ਅਤੇ 400 ਸੀਰੀਜ਼ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਹਾਈਵੇਜ਼ ਨੇ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦੀ ਜਿਹੜਾ ਰਸ਼ ਆ ਉਹਨੂੰ ਘਟਾਇਆ ਜਾ ਸਕੇ। ਔਰ ਇਹਦੇ ਲਈ 10 ਸਾਲ ਉਡੀਕ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਅਨਾਊਂਸਮੈਂਟ ਆ, ਜਿਸ ਦਿਨ ਜਿਵੇਂ ਸਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣਦੀ ਆ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਫੈਸਲਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਫੈਸਲਾ ਹੋਵੇਗਾ। My name is Andrea Barrett. I am the NDP candidate in Brampton South and very excited to be at today's announcement. So today we know that gridlock is a problem and we know that the Brampton has a very strong trucking community and we've listened and we've heard what you need. So today we announced that we're going to do our part in eliminating gridlock by reducing the tolls on the 407 to 0. That's right, 0. If you are a truck driver and you're taking the 407, there'll be no tolls for you. We can recoup this money from the $1 billion that the 407 owes to the province. We will recoup that money and use that money so that trucking companies can get their goods and products from point A to point B. We know this is very expensive and costs our trucking community thousands of dollars. This will also eliminate gridlock. So for regular drivers like myself, now there'll be less traffic. So we can drive and not be stuck in traffic for hours. This is an immediate solution that we can do today. Not something that's going to happen 10 years from now, something that will happen immediately today, save our truckers thousands of dollars and get traffic flowing freely. We're very proud of this initiative and look forward to your support on June 2nd to vote NDP. ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਕੈਨ ਗਿੱਲ ਹੈ, ATF ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਤੋਂ। ਇਹ ਬੜਾ ਵਧੀਆ ਕਦਮ ਹੈ ਜਿਹੜਾ 407 ਫ੍ਰੀ ਕਰ ਸਕਦੇ NDP ਵਾਲੇ। ਤੇ ਮੈਂ 25 ਸਾਲ ਤੋਂ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹਾਂ। 407 ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਹਾਈਵੇ ਇਜ਼ ਆਲਮੋਸਟ ਐਮਟੀ ਰਹਿੰਦਾ ਵਾ, 401 ਫੁੱਲ ਰਹਿੰਦਾ ਵਾ, ਤੇ ਇਹ ਫ੍ਰੀ ਹੋ ਜੇ ਤਾਂ 401 ਤੋਂ ਰਸ਼ ਘਟ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਸੁਖਬੀਰ ਆ ਤੇ ਅੱਜ ਮੈਂ ਦੱਸਣ ਲੱਗਾ ਕਿ 407 ਜੇ ਟਰੱਕਾਂ ਵਾਸਤੇ ਫ੍ਰੀ ਹੋਊਗਾ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਾਇਦੇ ਆ। ਪਹਿਲਾ ਹੈਗਾ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਘੱਟ ਟਾਈਮ ਲੱਗੂਗਾ ਸਕਾਰਬਰੋ ਮਾਰਕਮ ਜਾਣ ਵਾਸਤੇ, ਸੋ ਲੈਸ ਫਿਊਲ, ਲੈਸ ਟਾਈਮ, ਲੈਸ ਐਮਿਸ਼ਨ, ਰਾਈਟ। ਐਂਡ ਦੈਨ ਜਿਹੜਾ ਸੇਮ ਡਰਾਈਵਰ ਆ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਨ, ਦੇ ਕੈਨ ਮੇਕ ਮੋਰ ਮਨੀ ਐਂਡ ਦੈਨ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੈਸੇ ਕਮਾ ਸਕਦੇ ਆ। ਐਂਡ ਦੈਨ ਆਈ ਥਿੰਕ ਸਾਰੇ ਇਨਫੈਕਟ ਰੈਗੂਲਰ ਲੋਕਾਂ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਕਾਫੀ ਫਾਇਦਾ ਹੋਊਗਾ ਬਿਕਾਜ਼ 401 ਤੇ ਆਪਾਂ ਜਾਣੇ ਤਾਂ ਆਲਵੇਜ਼ ਉੱਥੇ ਕੰਜੈਸ਼ਨ ਹੁੰਦਾ, ਰਾਈਟ। ਸੋ ਜੇ ਉੱਧਰੋਂ 401 ਤੋਂ ਕਾਫੀ ਲੋਕ 407 ਤੇ ਮੂਵ ਹੋ ਜਾਣਗੇ, ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਲਾਈਫ ਈਜ਼ੀ ਹੋ ਜੂਗੀ। NDP ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵਧੀਆ ਕੀਤਾ ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਇਹ 407 ਫ੍ਰੀ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਆ, ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਹੋਰ ਵੀ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਘਟੂਗਾ ਅਤੇ ਫਿਊਲ ਦੀ ਵੀ ਸੇਵਿੰਗ ਹੋਊਗੀ। ਅਤੇ ਆਲਵੇਜ਼ ਵੈਸਟ ਤੋਂ ਈਸਟ ਜਾ ਰਿਹਾ ਜੀ, ਜਿੰਨਾ 401 ਦਾ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਹੈ 407 ਦੇ ਥਰੂ ਜਾਊਗਾ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੋਰ ਵੀ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਘਟੂਗਾ ਜੀ। ਅਤੇ ਬਸ ਇਹੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਐਕਚੁਅਲੀ ਫ੍ਰੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵੈਸੇ ਤਾਂ,
ਕਿਉਂਕਿ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਆਲ ਓਵਰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਤੇ ਫਿਊਲ ਦੀ ਕੰਸੰਪਸ਼ਨ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਜੀ ਤੇ ਸੇਵਿੰਗ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਅੱਜ ਹੁਣ ਜਿੱਦਾਂ ਫਿਊਲ ਦੀ ਪ੍ਰਾਈਸ ਐਸ ਸਕਾਈ ਅਪ ਹਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ ਬਹੁਤ ਔਖਾ ਹੀ ਸਰਵਾਈਵ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਸਕਾਰਬੋਰੋ ਤੇ ਅਲਫਾ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਅਕੈਡਮੀ 'ਚ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਕੌਮਾਂਤਰੀ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਅੱਜ ਵੀ ਧਰਨਾ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਜਾਰੀ ਹੈ। ਕਾਲਜ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਮਦਦ ਨਾਲ ਮੌਕੇ ਤੋਂ ਨਿਕਲ ਗਏ, ਪਰ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਦੇ ਦਾਖਲੇ ਤੇ ਭਵਿੱਖ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕੋਈ ਫੈਸਲਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਦਾ ਕਥਿਤ ਆਰੋਪ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਕਾਲਜ ਨੂੰ ਅਗਲੇ ਸਮੈਸਟਰ ਦੀ ਪੂਰੀ ਫੀਸ ਭਰ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਪਰ ਕਾਲਜ ਨੇ ਅਗਲੇ ਸਮੈਸਟਰ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਨੂੰ ਹੀ ਮੁਅੱਤਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਬਰੀ ਛੁੱਟੀਆਂ ਤੇ ਜਾਣ ਲਈ ਕਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਇਹਨਾਂ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਦੇ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਰਹਿਣ ਲਈ ਸਟੇਟਸ ਉੱਤੇ ਕਾਫੀ ਮਾੜਾ ਪ੍ਰਭਾਵ ਪਵੇਗਾ। ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਾਲਜ 'ਚ ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਪੁੱਛਦੇ ਆ ਸਾਡਾ ਟਾਈਮ ਟੇਬਲ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਉਹ ਸਟਿਲ ਜਵਾਬ ਦਿੰਦੇ ਆ ਅਸੀਂ ਜਨਰੇਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਲਾਸਿਸ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇ, ਸਟਿਲ ਉਹਨਾਂ ਜਵਾਬ ਹੈ ਅਸੀਂ ਜਨਰੇਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਬਟ ਹੁਣ ਲਾਸਟ ਵੀਕ ਤੋਂ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਸੌਰੀ ਤੁਸੀਂ ਲੇਟ ਫੀਸ ਪੇ ਕੀਤੀ, ਅਸੀਂ ਦੇ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਪਹਿਲਾਂ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਫੀਸ ਲੇਟ ਪੇ ਕੀਤੀ ਤੇ ਅਸੀਂ ਟਾਈਮ ਟੇਬਲ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ। ਤੇ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਜਸਟਿਸ ਚਾਹੀਦੀ, ਅਸੀਂ ਆਪਦੀ ਕਲਾਸਿਸ ਸਟਾਰਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਗੱਲ ਸਾਡੇ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਤੇ ਵੀ ਇਫੈਕਟ ਕਰਦੀ ਆ। ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਅਨਅਫੀਸ਼ੀਅਲ ਡ੍ਰੌਪ ਦੇ ਰਹੇ ਆ, ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਅਨਅਫੀਸ਼ੀਅਲ ਡ੍ਰੌਪ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਨਹੀਂ ਲੈ ਸਕਦੇ ਆ ਤੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਤੇ ਵੀ ਇਫੈਕਟ ਪੈਂਦਾ। ਸੋ ਸਾਨੂੰ ਜਸਟਿਸ ਚਾਹੀਦੀ ਆ, ਅਸੀਂ ਆਪਦੀ ਜਸਟਿਸ ਲਏ ਬਿਨਾਂ ਇੱਥੋਂ ਨਹੀਂ ਹਿੱਲ ਰਹੇ। ਕਿਆ ਹੋਇਆ ਜਿਵੇਂ ਮੇਰਾ ਨਾ 2 ਸਬਜੈਕਟ 'ਚੋਂ ਸਪਲੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਮੇਲ ਨਹੀਂ ਕਰੀ, ਕੋਈ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰੀ। ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੇਲ ਕਰੀ ਵੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਰਿਪਲਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰਿਆ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਫੀਸ ਰਿਸਿਪਟ ਭੇਜੋ ਵੀ ਮੈਂ ਦੇਖਣਾ ਵੀ ਮੇਰੀ 2 ਸਬਜੈਕਟਾਂ ਦੀ ਫੀਸ ਕਿੰਨੀ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਰਿਸਿਪਟ ਨਹੀਂ ਭੇਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉਲਟਾ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਤੇ ਇਹ ਕਹਿਤਾ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਫੀਸ $3200 ਹੈ। ਤੇ ਚਲੋ ਮੈਂ ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਕੇ ਮੈਂ ਚਲੋ ਕੋਈ ਨਹੀਂ 3200 ਆਪਾਂ ਭਰ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਮੈਂ ਦੂਜੀ ਵਾਰ ਫਿਰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਦੁਬਾਰਾ ਕਨਫਰਮ ਕਰਨ ਲਈ ਆਪਣੇ ਆਪ ਲਈ ਵੀ ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੋਨ ਲਾਇਆ, ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਵੀ ਮੇਰੀ ਫੀਸ ਕਿੰਨੀ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਕਿਹਾ ਵੀ $3200 ਹੈ ਤੇ ਜਿੱਦਣ ਮੈਂ ਫੀਸ ਭਰਤੀ $3200 ਤੇ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰਿਆ 27 ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, 27 ਜਨਵਰੀ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰਿਆ ਵੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਵੀ ਆਪਣਾ ਮੇਰਾ ਹਲੇ ਤੱਕ ਟਾਈਮ ਟੇਬਲ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਤੇ ਬਾਈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਆ ਕਰਿਆ ਵੀ ਉਸੇ ਦਿਨ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਮੇਲ ਕਰੀ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਮੇਲ ਵੀ ਪਈ ਆ, ਪ੍ਰੂਫ ਵੀ ਪਏ ਨੇ ਸਾਰੇ, ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਮੇਲ ਕਰੀ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਫੀਸ 5240 ਹੈ। ਤੇ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਵੀ ਮੇਰੀ ਫੀਸ ਇੱਕੋ ਦਮ ਇੰਨੀ ਕਿਵੇਂ ਵੱਧ ਗਈ ਜਦ ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ 2 ਸਬਜੈਕਟਾਂ ਦੀ $3200 ਦਿੱਤੀ ਆ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਕੱਲਾ ਕਿਉਂ 2 ਸਬਜੈਕਟਾਂ ਦੀ 5240 ਦੇਵਾਂ। ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਮੇਨ ਕੈਂਪਸ ਨੇ ਵਧਾਈ ਆ ਫੀਸ। ਤੇ ਉਦਣ ਮੈਂ ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕਾਲਜ ਜਾ ਕੇ ਗਏ ਸੀਗੇ, ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀ, ਉਲਟਾ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਫੋਨ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਫਾਈਨੈਂਸ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਸੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੇ ਅਸੀਂ ਫੋਨ ਹੀ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਘਰੋਂ ਹੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲੈਂਦੇ। ਮੈਂ ਜੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਹੈ ਉਰੇ ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਕੋਈ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਲਈ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਗਏ ਅੰਦਰ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਅੰਦਰ ਤੱਕ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਦਿੱਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਾਹਰੋਂ ਹੀ ਮੋੜਤਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਗੱਲ ਸਮਝਾ ਦਿਓ ਵੀ ਫੀਸ ਕਿਵੇਂ ਆਪਣਾ 5240 ਹੋ ਗਈ ਹਨਾ। ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਸਬਜੈਕਟ ਹੈ ਉਹ ਹੈਗਾ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ। ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਤਾਂ ਮੰਨਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਕਾਲਜ 'ਚ ਕਰਾਓ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਾਰਾ ਕੰਪਿਊਟਰ ਦੇ ਸਬਜੈਕਟ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ ਲੈਬ ਬੇਸਡ, ਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਉਹੀ ਇੱਕ ਸਬਜੈਕਟ ਤੁਹਾਡਾ $3100 ਦਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ $3100 ਦਾ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤੋੜ। ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਆ ਕਰਿਆ, ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਫੀਸ ਭਰਾ ਲਈ ਤੇ ਮੈਂ ਫੀਸ ਭਰਤੀ। ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਅਨਅਫੀਸ਼ੀਅਲ ਡ੍ਰੌਪ ਦਵਾਤਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਫੀਸ ਦੀ ਰਿਸਿਪਟ ਭੇਜੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਫੀਸ ਵੱਧ ਗਈ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਜਦ ਫੀਸ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। ਦੂਜੀ ਵਾਰ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਫੀਸ ਡਨ ਕਰਕੇ ਹਟਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਆਪਣਾ ਵੀਜ਼ਾ ਅਪਲਾਈ ਕਰਿਆ ਪਿਆ ਸੀਗਾ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਮੈਂ ਇਨਰੋਲਮੈਂਟ ਲੈਣ ਆਇਆ ਸੀਗਾ। ਤੇ ਅੱਜ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਆਇਆ, ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਨਰੋਲਮੈਂਟ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਇਨਰੋਲਮੈਂਟ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ, ਉਲਟਾ 5240 ਭਰਾ ਲਏ ਬਈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਆਰਥਿਕ ਹਾਲਤ ਕਾਫੀ ਡਾਵਾਂਡੋਲ ਹੈ। ਗੈਸ ਦੀਆਂ ਲਗਾਤਾਰ ਵਧ ਰਹੀਆਂ ਕੀਮਤਾਂ ਨੇ ਹਰ ਵਸਤੂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਕੀਤਾ ਤੇ ਮਹਿੰਗਾਈ ਕਾਫੀ ਉੱਪਰ ਜਾ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਇਸ ਮੁੱਦੇ ਤੇ ਬੀਤੇ ਦਿਨੀ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਹਿਲ 'ਚ ਵੀ ਸੈਸ਼ਨ ਦੌਰਾਨ ਬਹਿਸ ਹੋਈ। ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਆਗੂ ਨੇ ਸਵਾਲ ਚੁੱਕੇ ਤੇ ਜਿਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲਿਬਰਲ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਆਗੂ ਨੇ ਇਸ ਮੁੱਦੇ ਉੱਤੇ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਪੱਖ ਰੱਖਿਆ। We know that inflation is taking a toll on the lives of Canadians and on their pocketbooks, and that's why once again in this tax season, Mr. Speaker, the basic personal income amount has grown again. Another $500 in the pockets of Canadians. A family right now that has been able to take advantage of our childcare benefit in Alberta will save almost $6,000 a year. We've indexed the Canada Child Benefit to inflation. We are focused on affordability, Mr. Speaker, and the needs of Canadians. The honourable member for Central Okanagan, Similkameen Nicola. The last time we saw the price of groceries jump 10% was in 1981, when another big tax and spend Liberal Prime Minister was in office.
What was his name again? Well, it's like deja vu all over again, Mr. Speaker. Doug Porter, the chief economist at BMO, said that inflation is spreading much more broadly and at a clear risk of getting firmly entrenched. Will the Liberal government acknowledge today that its big tax and spend policy are entrenching inflation? And when will they start to address the cost of living crisis that we're in, Mr. Speaker? The Honourable Minister of Tourism. One of the first things we did when we formed government in 2015 was lower the taxes on the middle class twice, tax the wealthiest 1% more. In Budget 22, we have increased taxes on Canada's banks. The illegal war in Ukraine that Putin has started is driving up inflation. If the Conservative Party is serious about supporting Canadians, they can start supporting smart legislation, smart results, stop blocking the BIA finance, get it to a vote, and put money in the pockets of Canadians. The Honourable Member for Central Okanagan, Similkameen Nicola. He's still using talking points from 2015. He's got the time machine. He's going back to 1981 with their policies. Now, other energy exporting countries like the United States and Australia are taking action to protect their consumers from record high gas prices. Trevor Thome, an economist at the University of Calgary, has found that when Alberta dropped its gas tax, it successfully reduced their inflation rate in April. Since they obviously have no ideas about how they can improve on gas prices, Mr. Speaker, will they at least reconsider the Conservative proposal to exempt the GST on fuel? Will they at least do that? The Honourable Minister of Tourism and Associate Minister of Finance. Mr. Speaker, we know that inflation is affecting the lives of Canadians, and that is why our budget stepped up to the plate. And I know the Conservatives don't like that we have been delivering for Canadians for 7 years. I know it offends their sensibilities. But the reality is, Mr. Speaker, in our budget, dental care for Canadian families, doubling support through the first-time home buyers credit, a multi-generational home renovation tax, $500 to those facing housing affordability, Mr. Speaker. They can scream and shout. We're going to keep delivering for Canadians. ਪ੍ਰਿੰਸ ਆਫ ਵੇਲਸ ਤੇ ਡਸੇਜ ਆਫ ਕਾਰਨਵਾਲ ਕਈ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਦੌਰੇ ਉੱਤੇ ਸਨ ਤੇ ਕਈ ਦਿਨ ਰਾਜਕੁਮਾਰ ਤੇ ਡਸੇਜ ਮਹਾਰਾਣੀ ਐਲਿਜ਼ਾਬੈਥ ਦੀ ਗੱਦੀ ਤੇ ਬੈਠਣ ਦੀ 70ਵੀਂ ਵਰ੍ਹੇਗੰਢ ਨੂੰ ਮਨਾਉਣ ਵਾਲੇ ਜਸ਼ਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਵਾਪਸ ਜਾ ਚੁੱਕੇ ਹਨ। ਪਰ ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹ ਯੋਲੋਨਾਈਫ 'ਚ ਨਾਰਦਰਨ ਹੈਰੀਟੇਜ ਸੈਂਟਰ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੇ, ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਆਪਣੇ ਭਾਸ਼ਣ 'ਚ ਆਪਣੇ ਇਸ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਸਵਾਗਤ ਲਈ ਸਭ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕੀਤਾ ਤੇ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਸਾਂਝੇ ਕੀਤੇ। Honored guests, elders and friends, I would like to begin, if I may, by acknowledging that we are in chief dry geese territory. And it is an honour to visit what has, from time immemorial, been the traditional land of the Yellowknives Dean First Nation, and more recently, the homeland of the North Slave Métis Alliance. Je ne saurais vous dire à quel point mon épouse et moi sommes heureux d'avoir eu la chance de revenir au Canada cette semaine et de renouer avec les gens et les lieux de ce remarquable pays. Pour moi, ce fut un grand plaisir de revenir à Yellowknife pour la première fois depuis plus de 40 ans, more than 40 years since I've been here. During this Jubilee visit, we have again been reminded of everything that makes Canada so special, not least the vastness and magnificence of the country that you share, the diversity, compassion, and inclusivity which you embody. We have once more felt the extraordinary generosity of spirit for which the Northwest Territories, and indeed Canada as a whole, are so rightly known throughout the world. In fact, what connects you all is that when faced with a challenge, you do not run from it, you run towards it. And I can only hope that your actions inspire and challenge others to do the same. When we began our journey in St. John's earlier this week, and in marking the Queen's Platinum Jubilee by celebrating the spirit of people and service, our great hope
was that we might listen to and learn from Canadians directly. This hope has been more than fulfilled. ਕੈਲਗਰੀ 'ਚ ਅਲਬਰਟਾ ਐਨਡੀਪੀ ਲੀਡਰ ਰੇਚਲ ਨੋਟਲੀ ਨੇ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਕਈ ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਜੋ ਅਗਲੀਆਂ ਸੂਬਾਈ ਚੋਣਾਂ 'ਚ ਲੜਨਗੇ। ਨਿਊਜ਼ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੌਰਾਨ ਰੇਚਲ ਨੋਟਲੀ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਾਰਟੀ ਲੋਕ ਮੁੱਦਿਆਂ ਉੱਤੇ ਚੋਣ ਲੜੇਗੀ ਤੇ ਅਲਬਰਟਾ ਵਾਸੀਆਂ ਦੀਆਂ ਹਰ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਨੂੰ ਹੱਲ ਕਰੇਗੀ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਬੀਤੇ ਦਿਨ ਹੀ ਅਲਬਰਟਾ 'ਚ ਪਾਰਟੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਜੇਸਨ ਕੈਨੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਅਹੁਦੇ ਤੋਂ ਅਸਤੀਫਾ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਸੀ। Today, we are coming before Albertans to talk about our province and the bright future that we can build. And I come with a message to all those Albertans who might have voted for the UCP and now feel let down by their actions and their behaviour over the last 2 years. You deserve better. And make no mistake, the drama and the infighting that has plagued this UCP is not over. In fact, yesterday's news is the starting gun for more chaos and more distraction. We have, right now, a caretaker government. We've actually had one for some time now. Months ago, senior UCP leadership left the government on autopilot so they could focus on their leadership campaign. And now, when all of that should have come to a close, we're at the start of yet another. Albertans don't deserve an absentee caretaker government for months and years on end. Albertans, you deserve better. And if you give me the honor of serving as your Premier again, that's exactly what you'll get. Now, our NDP government wasn't perfect, that's for sure. But we provided stable, trusted leadership that put families first. And as a leader, I've learned from the things that we did right in government, and I've also learned from the things that we got wrong. And I've listened carefully to Albertans. And I've worked day and night to build a team that will provide the forward-looking, thoughtful, responsive, pragmatic, and unified government that Albertans need now more than ever. This is one of the things that you told me we needed to do. So I'd like you to take a look at this amazing group of women and men who are just some of the candidates Alberta's NDP will be putting forward to Albertans in the next provincial election. For all of us here, what matters is you, your family, your guarantee of good public health care and good public education, your hope for good paying jobs for you and for your children long into the future right here in Alberta, and your protection from the rising cost of living. उधर मॉन्ट्रियल च मोंकी फॉक्स ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏ ਨੇ। ਸਿਹਤ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਬਿਮਾਰੀ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਹੁਣ ਤੱਕ 17 ਸ਼ੱਕੀ ਮਾਮਲੇ ਟ੍ਰੇਸ ਕੀਤੇ ਜਾ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਤੇ ਹੋਰ ਵੀ ਮਾਮਲੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਣ ਦਾ ਖਦਸ਼ਾ ਹੈ। ਦਰਅਸਲ ਇਹ ਬਿਮਾਰੀ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਦੂਜੇ ਮਨੁੱਖ ਜਾਂ ਫਿਰ ਜਾਨਵਰਾਂ ਤੋਂ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। So I'm going to do an update on the suspected outbreak of cases of monkeypox. This monkeypox outbreak. At the time we're speaking, we have 17 cases that have suspected cases that have been declared to public health. 15 in Montreal, 1 on the South Shore, and 1 on the North Shore. Mainly, those cases are men that have had a sexual relationship with other men, aged between 30 to 55 years old, and the clinical presentation is mainly ulceration of oral and genital parts that are painful and with a phase before the eruption with fever, sweating and headaches. Most of our cases are not severe cases, so this is important to know at the time we're speaking. To understand how we suspected that it was a monkeypox virus, the first cases were declared the 12th of May. At first we thought it was more of a bacterian form, chancre mou as we call in French, but last Tuesday we had suspected cases in the USA that had traveled to Montreal, and this is when we started to think that, and knowing what was going on in UK after Spain and Portugal, we changed a little bit the course of our investigation. At the time we're speaking, we do not have any confirmation for laboratories, so we have to wait and hoping we are going to have the confirmation for the weekend. So this virus mainly is transmitted by close contact and gouttelettes, donc
droplets, sorry. So it is not a sexual transmitted disease, and it is not a disease that is with mandatory reporting. So what we're going to do right now, we're starting the investigation. We have diffused an alert to all physicians. ओंटारियो चोणा च डग फोर्ड ने फिर तो बाजी मारन ਲਈ ਕਾਫੀ ਜ਼ੋਰ ਲਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ओंटारियो चोणा च इस बार फिर सेहत प्रबंध, एजुकेशन, हाईवे, रोजगार समेत होर भी कई मुद्दे काफी चर्चा च ने। डग फोर्ड ने एक बार फिर संबोधन करदे ओंटारियो वासियों ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਜੇਕਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਇਹਨਾਂ तमाम ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਦਾ ਹੱਲ ਕੱਢਣਗੇ। A re-elected PC government will say yes to building a new and expanded Garden City Skyway Bridge over the Welland Canal. In addition to the new bridge, the existing Skyway Bridge will undergo a massive rehabilitation, including a full deck replacement, further expanding its capacity and improving the driving experience for commuters. Once complete, the new bridge will carry Toronto-bound traffic, and the upgraded existing bridge will carry Niagara-bound traffic. Twinning the Skyway is a vital project that will better connect St. Catharines to the rest of the Niagara region. It will improve cross-border trade and help strengthen the local provincial economies. Most importantly, this new bridge will offer a faster and safer and more reliable drive, so that mums and dads spend less time in traffic and more time at home with their kids. The Liberals had their chance to invest in a new Skyway Bridge, but no surprise, they didn't get it done. Stephen Del Duca had his chance. He was Kathleen Wynne's Minister of Transportation, but when families across Ontario were begging for help, he said no. This is the Del Duca Wynne Liberal record. When it came time to build things, when it came time to build roads, highways, and transit, they found every reason to delay. But they had time to increase gas taxes, impose new road tolls, and jack up the cost of renewing your license plate. As for Andrea Horwath and the NDP, they're the party of no. No to every new idea, no to progress, no to building. Andrea Horwath would rather protest a highway than build one. We can't allow the Liberals to take us back. We can't allow the NDP to hold us back. It's time to say yes to a new bridge on the QEW. And we won't stop there. We're saying yes to building Highway 413 and the Bradford Bypass. Yes to improving GO train service between Niagara and Toronto. फिलहाल वर्ल्ड पंजाबी न्यूज़ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਹੀ। ਹੋਰ ਤਾਜ਼ਾ ਖਬਰਾਂ ਲਈ ਵੇਖਦੇ ਰਹੋ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਟਾਈਮ ਟੀਵੀ। ਮੈਨੂੰ ਦਿਓ ਆਗਿਆ। ਧੰਨਵਾਦ।